Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара телехьовсархой. Чекхдовлуш ду Ӏаьнан къийсадаларш, тахана финал ю. Кхуза еана шиъ тоба ю, шайн чоьтахь шишша толам болуш. Мел ду церан хаарш, хьан боккхур бу цара толам? Иза вайна хуур ду, нийсса цхьа сахьт даьлча. Ас вай къовсам дӀаболабо. Кхуза еаначу шина тобанах цхьаъ ю хьекъале къийсамхойн тоба, къоначу корреспондентийн ишколера. Вай чу кхойкху хьекъале къийсамхой. Хьекъале къийсамхошца шайн хаарш къовса еана ю Нохчийн пачхьалкхан университетера тоба дешан говзанчаш. Вай чу кхойкху дешан говзанчаш. Дешан говзанчаш тобанан тхьамда ю Закраилова Мадина. Мадина, бовзийта хьайн накъостий шайн кхайкхам. Маршалла ду шуьга массаьрга а. Тхан тобанан цӀе дешан говзанчаш ю, тхан кхайкхам хазачу дашо лам башийна. Ткъа хӀинца ас бовзуьйтур бу шуна тхайн тобанан декъашхой. Тхан пхьар Хамзаев Адам ву. Суна аьрру агӀор хиъна Ӏаш Мухтарова Аза ю. Аьтту агӀор хиъна Ӏаш Бадашева Малика ю. Цуьнан уллехь хиъна Ӏаш Байсуркаева Линда ю. Хьекъале къийсамхойн тобанан тхьамда Виситаева Тумани ю. Тумани, бовзийта шайн накъостий, шайн кхайкхам. Марша догӀийла массо а. Тхан тобанан цӀе хьекъале къийсамхой, тхан кхайкхам иштта: Ӏилма довза, хилла говза, лаам хир бу тхан шу довза. Тхан тобанан декъашхой: тхан пхьар Сугаипов Сурхо, цунна уллехь Ӏаш ерг Ибрагимова Диана, суна куьг аьрру агӀор Ӏаш ерг Дансаликова Аса, цунна дехьа ерг Мадаева Лолита. Баркалла. Таханлерчу къийсамна тӀехь тергам латто шиъ тергамхо ду, царах цхьаъ «Хьехархо» газетан коьртачу редакторан хьалхара гӀоьнча Арсанукаев Муса. Иштта тергам латтош ю Нохчийн пачхьалкхан университетан лакхара хьехархо, «Орга» журналан коьртачу редакторан хьалхара гӀоьнча Алиева Зарина. Гуттар а санна, хӀара къовсам дӀаболабалале, къовсаман бакъонаш юьйцур ю вай. ХӀара вай къовсам шуна ма-гарра, бӀо йоттаран кепехь дӀахьош бу. Хьалха заманахь вай лам чохь юттуш йолу бӀаьвнаш хилла боху, иштта бархӀ дакъа долуш, уггаре хьалха ларамеш хилла, цу чохь Ӏалашдеш хилла ялта а хи, цул лакхахь коьрта цӀа хилла, цу чохь доьзал Ӏаш хилла, цул лакхахь цхьаъ, шиъ, кхоъ сов цӀенош, тӀаккха тема цӀа чохь хехой Ӏаш, тӀаккха черх олуш тхов хилла, нийсачу экъанах беш, цу буьххье бухуш цӀурко олуш беза тӀулг хилла. Таханлера шун къовсам, вай къовсам лаьтташ бу бархӀ декъах, бархӀ хаттарх. ХӀора нийсаделлачу жоьпах цхьа тӀулг билла бакъо ю шун. Жоп нийса ца хилахь, тӀулг билла бакъо яц. БӀов лакхъялахь, лакхъялахь, цӀурко тӀебилла беза, и тӀебилла аьтто хир бу шун нохчийн цхьана поэтан стихотворени аша дагахь йийцахь. Кхеташ дуй бакъонех? Кхеташ делахь, вай тахана ворхӀалгӀа къовсам бу хӀокху Ӏаьнан къийсадаларшкахь. Цундела куьг аьтту агӀорчаьрга хьалха дош лур ду вай. Мадина, дикачу стагах лаьцна дуьйцуш цхьа гӀиллакх дара-кх вай. И гӀиллакх ца дохош кхин дӀа а хьур ду вай. Хьан дуьйцур дикачу стагах лаьцна шу чех? Тхан чех дикачу стагах лаьцна дийцар Байсуркаева Линдас дуьйцур ду. Линда, дийцал ахь. Дикачу стагах лаьцна дийцар ас дуьйцур ду. Шелковской районехь Курдюковский бохучу юьртахь вехаш ву Арсанукаев Рамзан Лечиевич. Иза сан хьехархо хилла ву. Цо тхуна хьехнера нохчийн мотт, литература. Иза шен болх а нохчийн мотт а чӀогӀа безаш ву. Рамзана хьакъ волу хьехархо аьлла звани ю цуьнан. Цо тхан школехь болх бен 14 шо хан ю. Массо а дешархочун вайн нохчийн мотт дика Ӏамо а, бовзийта а хаьа цунна. Берашка нийса накъост санна вистхуьлу, жима а, воккха а, бен а воцуш. Цо язйина дуккха а байташ ю, церах цхьа байт ас дӀайоьшур ю. Нана. Вай дахар хаздеш, вай мохк денбеш, массо а заманна накъост хьайн хилла. Хьайн доьзал ларбеш, церан сий айдеш, схьайогӀу хьо тахана, дог майра нана. Къизачу шераша хьо ялха Ӏамийна, ца кхоийна ахь цхьа хьайн кӀант махкана. Мел буьрса тӀом хиларх, хьо юьстах ца Ӏийна, массо а баьккхинчу майрачу толамехь хьо юххехь хилла, дог цӀена нана. Даггара баркалла ас хьуна боху, со бахьанехь баланаш ахь дукха лайна, декъала хуьлда хьо со кхиийна, нана. Дика йийшира, дика дийцира, баркалла, Дала аьтту бойла цуьнан балха тӀехь а, дахарехь а. Хьекъале къийсамхой, шу чехь хьан дуьйцу дикачу стагах лаьцна, Тумани, ала ахь. Тхан дикачу стагах лаьцна дийцар Ибрагимова Дианас дуьйцур ду. Дийцал, Ибрагимова. Вай махкахь дуккха а бу гӀиллакхца болуш баккхий оьзда нах. Тахана дикачу стагах лаьцна дийцар дуьйцуш, суна дийца луур дара 2013-чу шеран февраль 29-чу дийнахь дӀакхелхинчу сайн дедех Ибрагимов Ӏийсах лаьцна цхьа жима дийцар. Доьзал мел жима белахь а, низам оьшу цуьнан, низам доцучу доьзалехь цкъа а хир дац беркат. Иштта шен доьзалехь а, шен хӀусамехь а низам латтош вара дада. Стаге хӀотта ца догӀу цуьнан керта дика а, я вон а. Муьлххачу юьртарчу цхьана доьзалехь цхьа хьовзам, цхьа сингаттам баьлча, сатасале хӀоттий цига ваха кечлора иза. Тезет даьлча, тезет дӀакхехьарехь а, зуда ялийначохь а доккха дакъа лоцура цо. Мел хала долу хӀума и Делан дуьхьа лелош далахь, Дала хьан аьтто бо олура цо. Иза атта ду олура и Делан дуьхьа лелош хилча. Кора юххе гӀант хӀоттадой, суьлханаш а хьийзош, арахьоьжуш Ӏара иза вех. Нагахь санна со ишколера йохуш шен бӀаьрг кхаьчча, чу а кхойкхий Ӏара, хьехарш деш вех, ладогӀа дог са а дохура. Тахана чохь ден-нана я деда хилар доккха беркат ду иза, цаьрга ладегӀа йиш хилар. Юьртан пайдехь а волуш, дика тоьшалла шена дуьтуш, ламаз-мархаций а волуш дӀакхелхира дада. Дала цунна гечдойла, иштта дӀакхелхинчу массо а баккхийчу нахана. Дала ма эшабойла хӀора а хӀусамехь иштта баккхий оьзда нах. Амин. Дела реза хуьлда. Дала гечдойла цунна, дика саг хиллачух. Ахь аьлла долу цхьа хӀума ас, вай нохчийн кица ду иза, воккха стаг кертахь хилар, иза доккха беркат ду. Цуьнан чӀогӀа ларам хила беза, хьалха вай дай ма-хиллара. Ткъа хӀинца къовсам дӀаболор бу-кх вай. Хьалхара хаттар, хьалхара го истори, нохчийн истори. Вай дуьйцуш долчу 16-чу бӀешарахь кху Къилбаседа Кавказе гӀерташ хилла кхо импери. Уьш цхьаъ Османский импери хилла, хӀинца Турци олуш. ШолгӀа Иранский, гӀажарийн импери хилла, кхозлагӀа Оьрсийн импери хилла. Шуна иштта хаттар ду. КхоалгӀа импери, иза Оьрсийн импери ю. Оцу хенахь Иван Буьрсаниг бохуш хилла-кх церан грозный хьаким, паччахь. Оцу Оьрсийн империс хӀокху вай Терк йистехь, Терк соьлжах дӀакхеттачу цхьа гӀап юьллу. И гӀап муьлха шарахь юьллу цара, оцу гӀопан цӀе а хӀун хилла? Ойла е цхьа минот. кийча делахь, дала мегар ду. Мадина, хьало жоп. Цу хаттарна жоп ас лур ду. Эцу гӀопан цӀе Терки ю, иза йоьттина 1567-чу шарахь. Нийса дуьзина жоп ду. Оцу гӀопан цӀе Терки ю, и йоьттина 1567-чу шарахь. Адам, тӀулг билла бакъо ю. Хьекъале къийсамхой, шуна иштта хаттар ду оццу муьрах лаьцна. Нохчех юьххьарлера векалш маца кхочу Москвахе гӀала, иштта цаьрца барт бан дагахь? Мила хилла царна хьалхаваьлларг? Ойла е цхьа минот. ЦӀе яккха царна хьалхаваьлла хиллачу баьчча. Жоп кийча делахь, дала мегар ду. Тхан жоп Данцаликова Азас лур ду. Аза, ло. Дуьххьара вай нохчех Москва вахана верг ву 1598-чу шарахь Ших Батаев бохуш ву вай представитель. Баьчча хилла-кх иза. И ву-кх вай нохчех уггар хьалха Москва царна. Нийса жоп ду-кх иза. Батай хилла цуьнан цӀе, Батай, цо ахь хьехош волу Ших Акутский бохург, цуьнан мила хилла гергара? Вешин кӀант хилла. Вешин, племянник. Племянник и вешин кӀант ву. Нийса жоп ду, тӀулг билла бакъо ю, Сулхо. РогӀера го нохчийн гӀиллакх-оьздангалла. Тахана шуна хаа дезаш хӀума ду. Шу хеннара, масала, цхьана хеннара йоӀ, кӀант хьадогӀуш хилча, цу шиммах церан некъ жӀара болуш хилча, цу шиммах некъ хьабита беза йоӀ, кӀант нисделча, дуьхь-дуьхьа. Царах хьалха мила валийта веза, цхьанхьа хьалха чуволуш хилча, масала. Иштта хаттар ду-кх шуна, ойла е. Цхьа минот. Нохчийн гӀиллакхехь. Ӏадат Ӏарбийн дош ду, иза ду-кх иза вай гӀиллакх бохург. Цкъа цаьрга дуьйцур ду вай цунах. Чекхдаьлли дийцаре дара. Цу хаттарна жоп Хамзаев Адама лур ду. Адам, ло. Цу гӀиллакхехь йоӀ хьалхаялийтар ду, кӀант цхьанхьа доьдучу хенахь кӀант хьалхавалар гӀиллакхехь ду. Иштта некъа тӀехь цхьанхьа вовшах. Некъ хадо безаш хилча. Хадош хенахь йоӀ дӀаяхийтар гӀиллакхехь ду аьлла хета суна. Шу жоп кхеташ ду. ТӀаккха автобус чохь йоӀ хьалаьлча, я кӀант хьалаьлча, охьа муьлха гӀайта веза? ЙоӀ охьахоуьйтур ю муьлха. Иза ас тӀетоьхна хаттар. Кхеран жоп хьуна хези, Зарина. Цунна мах хадабелла кхеран жоьпана. Некъ хадочу хенахь йоӀ дӀаяхийта еза бац, цуьнан некъ ца хадош. Юха ша цхьаьна дӀадоьлхуш, кӀант хьалхавала веза бах. Ткъа и цхьанхьа чоьхьа долуш хилча, мила хьалхавалийта веза? КӀант хьалхавала. Дика ду, хези хьуна кхара дийцинарш? Кхара суна хаар иштта жоп лур ду, хӀунда аьлча и тахана и вайшимма и хаттарш кечдечу хенахь, иза вайна гуш долу сурт ду, вай Европе Ӏадаташ ду вайна дукха герга хӀинца, хӀунда аьлча телевизоршхула иштта аренца вай нислуш ду иза. Цара йоӀ хьалха йолийта, я некъ йоӀана буьту. Иза и тахана иза хаза нехан са иза дийцаре даккха дезаш хӀума а ду, тахана кегийчу нахана юкъахь иза Ӏотталуш, сих-сиха Ӏотталуш хӀума ду-кх иза. ХӀинца иза дика хӀума ду, иза ларам бу аьлла, цунна тӀе товш хӀинца йоӀана ларам бу аьлла. Иза дика хӀума ду, ларам хила беза, амма вай нохчийн Ӏадатехь, нохчийн гӀиллакхехь гуттар кӀанта иза воккха лерина ву. Вай баккхийчу зударша тахана олуш цхьа хӀума дара-кх баккхийчара, божа бер аганахь делахь, иза воккха ву аьлла. Цундела ахь тахана воккханиг хьалха волуьйтуш валахь, иштта кӀант хьалха валийта веза, я некъ кӀантана бита беза, йоӀ. Оцу йоӀа шен сий лакхадоккху, оцу кӀентан ларам беш. ТӀаккха и кӀанта иза цунна дола деш санна, иштта цхьа защитник олуш ду-кх, иштта ма ву и кӀант, и кӀант веза ву, лекха ву, ницкъ болуш ву. А йоӀ, цундела иштта йоӀ и гӀиллакх лело деза аьлла, и нийса ду вай гӀиллакхехь, вай нохчийн гӀиллакхехь иштта хила дезаш ду иза. А вуьшта юкъачу меттигашкахь, автобус тӀехь хуьлийла иза, некъа машинашкахь, йоӀ ваха хаийта еза кӀант, и цунна ларам беш. Хьакхара оцу цхьана хӀуманна тӀехь иштта цхьа жима галбевлира уьш, вуьшта дукха долчунна тӀехь хьакхара нийса жоп делира, цундела тӀулг билира оха. Муса, ахь хӀума тӀетухий? Муса, хи тӀетоха хӀума а дац, Заринас ма-аллара, кӀант. Заринас ма-аллара, кӀанта цкъа делахь хин волу хӀусаман да ву иза, шен доьзал хилча, доьзал кхаба дезаш ву, цундела и хьалхара хила веза, лакхара хила веза. ТӀаккха кӀанте вай вари дайшкахь дуьйна схьа боьрша стаг и ларам хилла бу, зударий, и жима велахь, муха велахь, цундела кӀант хьалха хила веза, нийса ду. Ткъа автобус тӀехь хилча, йоӀ бехке, йоӀ охьахаийта еза, хӀунда аьлча иза нахана юкъахь латта цунна гӀиллакхехь дац, оьзда дац. Иштта аьлла, и хета суна. ХӀа, тӀетухур ду ас, хӀокху Мусас цхьа къайле а юьйцур ю ас. ХӀокхунна Ӏедал ду, йоӀ хьалха йолийча, кхо олу со Парижехь хилла, олий. Иза и тӀе а туху, и суна чӀогӀа хазахета кхо и тӀе тухуш, хӀунда аьлча церан Ӏедалехь хӀинца шу дӀасадаханчу аренца цигахь церан йоӀ хьалха ялийта, амма шайн цӀахь шайн гӀиллакх ларде. Цундела тӀе туху цо и со Парижехь хилла, олий. А вуьшта вай цӀахь Нохчийчохь иштта кӀант хьалха хила везаш. Адам, тӀулг билла бакъо елла хьуна. Билла. Шуна иштта хаттар ду, къийсамхой, хьекъале къийсамхой. ХӀара хаттар вайна даийтина яздархочо Аццаламов Идриса. Идриса боху, иштта вай халкъалахь олуш ду: яхь йоцучу нехан воккхах а ма велара со, барт боцучу доьзалан да а ма велара со. Цуьнан маьӀна дац тийша, хӀун оьздангаллин маьӀна ду цуьнан? Ойла е цхьа минот. Яхь йоцучу нехан воккхах а ма велара со, барт боцучу доьзалан да а ма велара со. Къаьсттина хьалхара дакъа ду и, цу тӀехь тидам бахийта лууш дара суна. Жоп Сугаипов Сурхос лур ду. Лол, Сурхо, жоп лол. Вайн нохчийн гӀиллакхехь яхь йоцучу нахана воккхах ма валара со боху. Иза яхь йоцу болчу нахана хьалха а ваьлла, церан гӀуллакх луьстуш, царна хьалха ваьлла лелара шена эхье хета дера, юьхьӀаьрже хета дера аьлла ду. ШолгӀа часть муха яра цуьнан? Барт боцу доьзал. Барт боцу доьзал, иза да ма велара со. Иза санна юьхьӀаьржа хеташ дарж ду, барт бохуш, доьзале да хилча, хьуна цхьана агӀор нахана юкъахь юьхьӀаьржа ву хьо царна хьалха. Цара барт ца хиларна. Нах цхьана агӀор уьш ларар бац, царах дош хетар дац, церан барт ца хилча. ТӀаккха хьуна церан да хила товш ца хета, церан да ма-валлара совгӀат хета. Барт боцу доьзал, цхьа кийча ду-кх вай, ка йоцу тӀом. Доьзалх дерг къаьсташ ду, и воккхах бохуш долу, и цуьнан кхетам, и хӀун кхетам бу? Иза мила ву и? Воккха боху, хенан воккха а волуш, массара лоруш волуш, хьалха а ваьлла. И воккхах хьенан хуьлуш хилла иза? Воккхаха вай нохчашна юкъахь лелаш долчу тайпанаший хуьлу. Тайпана а хуьлу. Тайпана а хуьлу. ЦӀийнах хуьлу. ЦӀийна а хуьлу. Кхин? ГӀаппи хуьлу. ХӀинца гӀаппи аьлча, некъи хуьлу. А? Некъи дуй, некъи. Некъи. Тайпанаш некъашка ма декъало. ЦӀийна а хуьлу, некъи а хуьлу. Тайпана а хуьлу. Юьрта а хила тарло. Юьрта а хуьлу. Воккхах бохург хӀун ду? КӀоштий хуьлу. КӀоштий. И бохург хӀун ду? Воккхах бохург. Цуьнан хӀун декхарш хилла? Оьрсийн маттахь аьлча. Оьрсийн маттахь ца аьлча бахьана дара. Оьрсийн маттахь ца аьлчий, цуьнан хӀун декхарш хуьлу цуьнан? Цуьнан декхарш мичара девлла цуьнан? Алапа луш вуй иза? Хиллий иза? И шайн дершка дуьйна арахьа долу гӀуллакх луьстуш, иза нехан арахьа болчу нехаца хила дезаш йолу юкъаметтиг луьстуш, дов даьллехь, тезет даьллехь, я кхин йолу хало тӀенисъеллехь, тӀевеана мостагӀа валахь. И дарж мичара кхаьчна цуьнан? И дарж цу тайпана, цу хьалхаваьлла лелаш болчу нахана юкъарчара массара а лара а лаьрра, харжа а хаьржина хьалха воккху. Цара хьалха теттина ву-кх сан. И ду-кх нийса, боккхах доьзалехь хуьлу, цӀийна а хуьлу, тайпана хуьлу, тайпана хуьлу, некъа хуьлу, юьрта а хуьлу. И воккхах и дарж а алапа луш ца хилла, иза цо ша хьалоцуш ца хилла, цуьнга кховдош хилла иза. Хьо вон тахана дуьйна вай воккхах. Кхийтира шу? А яхь йоцу нах, и нах муьлш нах бу аьлла хета? Яхь йоцу нах, нахана юкъахь шайн даккха дош доцуш, шаьш яхье, муха эр ду, осал, цхьа лело дезаш долу гӀуллакх ца лелош, нахаца лелош, шайн юкъаметтиг ца лелош, барт боцуш, вай нохчийн халкъан Ӏадато магийна доцург лелош. Яхь йоцу кӀант иза, уьш яхь йоцуш хилар. Муха хилча бен ца хеташ бу-кх иза. Цхьана бух тӀе лаьтташ воцуш. Яхь бохург и ша къовсалар ма дуй. Дикачу хӀуманна тӀехь эша ца эша гӀерташ хила веза, яхь йолу стаг. Товала гӀерташ, товала, и ду и къовсалар. Дикачу хӀуманна тӀехь. Иза дийца дуккха ду, ахьа, Сурхос, дика дийци. Шу тергамхой тӀетоха хӀума дацахь, тӀулг биллийта бакъо. ТӀулг билла бакъо ю. РогӀера го нохчийн мотт. Шуна иштта тӀедиллар дан дагадеана суна. Керлачу шарна кечам бар боху тема ю шуна. Цунах лаьцна пхиъ предложени хӀоттош. Юкъе айдара а, юкъехь хаттара а, юкъехь цхьана тайпанара меженаш йолуш, цхьана тайпанара меженаш. Ойла е цхьа минот, кечам бан цхьа минот. Кийча дуй жоп? Алло, Мадина. Тхан жоп кийча ду. Мадина, ешал предложенеш. Хьанна ца деза керла шо? Хаза хуьлу-кх керла шо тӀедеача. Наха керла шарна тайп-тайпана кхачанаш кечбо, чохь кечамаш бо, берийн самукъадовла, берийн дог ловза, царна чӀогӀа хазахета керла шо тӀедеача. Дала декъал дойла вай массо а тӀедогӀучу керлачу шарца. Мадина, цигахь айдар предложени яра чекхйолчохь. Дуьххьара дӀайолуш хаттар предложени яра. Юха цхьаьнакхетаран меженаш цхьанхьа гира суна. Шинхьа яра, хьан ешал цхьаьнакхетаран меженаш? Цхьаьнатайпанара меженаш кху предложенехь ю, тайп-тайпана кхача кечбо, чохь кечамаш бо. Кхечу предложени чохь ю, берийн самукъадовла, дог ловза, царна хазахета. Дог Дог ловза? Ловза, хӀа? Дог ловза. А, лоза баха моьттуш. Дог ловза. Нийса ду. ТӀулг билла бакъо ю, Адам билла тӀулг. Хьекъале къийсамхой, шуна иштта декхар хӀоттор ду вай шуна хьалха. И керлачу шеран буьйса тема ю шуна, аса пхи предложени хӀоттае, иштта цхьаъ айдарий, цхьаъ хаттарий йолуш, цхьана тайпанара меженаш йолуш, шорта юкъахь. Кечам бан 1 минот. Жоп хьало, хьайоьшу предложенеш. Жоп ас лур ду. Буса ёлке дахар кхераме ду бахахь, тхо-м Ӏийр дац, керла шо даздан ца доьлхуш. Цул тӀаьхьа? Керла шо даздеш шу хир дуй гӀалахь? Керла шо беркате а, токхе а догӀийла вайна. Кхоъ ю-кх уьш. Пхиъ хӀотто езаш ма ю, ахь кхоъ хӀоттийна цул тӀаьхьа. Керлачу шеран буьйсанна бераш шатлакхаш кхуьйсу, мижалгах ловзу, наха вовшийн совгӀаташ до. О, цхьана тайпанара меженаш ю. Йиъ хили-кх шу. Чолхе предложенеш ма ю шу, йиъ. Кхин цхьаъ ала, кхин цхьа предложени яла. ТӀекхечи керла шо. ТӀекхечи керла шо. Ваха, шу мах хадабойтур бу вай Зарине. Хала атта а тӀекхечи и керла шо. ГӀура дада мичахь ву, лай аьзни мичахь ю. Керла шо, шарца йоьзна мандаринаш мичахь ю шу. Базалг мичахь ю? Базалг ёлка ю. Кхара оьрсийн маттахь элира. Гуттар ас бохуш дерг ду, чулацам чӀогӀа ледара хуьлу кхеран. Вуьшта, дан тӀулг билла буьлуьйту оха. Керла шеран дуьхьа. Кхара тӀулг биллай. Билла тӀулг. ХӀокху ас шуна яла еанчу сайн пхоьалгӀачу тома тӀера цхьа дукхах еш бераш лерина произведени ю кху тӀехь. Цхьа байт йоьшур ю-кх ас шуна. Керла шарах лаьцна. Со ойлане хилла ша чекхдолуш, со юха а хета жима бер. Лайн чимашца гӀайгӀа хьегӀа йолу, дагна товш ду чими лаьттахь тер. Мацах санна лаьа суна тешар, ло догӀучу Ӏаьнан туьйранех. Кораш тӀера шийла йоза деша, сарахь доьзал гуллуш пхьуьйранна. Можаш стоьмаш, хаза хьожа церан, уьйтӀахь лайлахь лаьтта сийна зез. Мох бу цунах ка а етташ дера, арахь хьийзаш уьйуш дорца кхес. Мох берашца корах леташ ловзу, лаьа шуьний хаьа ма хана, хаьа ма хана. Лаьа цунна баккха меха ловца, сацар доцуш даха махкана. Амма цунна неӀ ца йоьлла цхьамма, оьгӀаз боьду гена болу мох. Хазахетаран тулгӀе жимчохь санна, йогӀий ойла хьостуш хьерча сох. Стигал санна екхий хӀутту ойла, Декъала хуьлда шо долалу цӀай, дӀадаханчо гӀайгӀанаш дӀахьойла, ткъа карлачо деладойла вай. Массо а хӀума тергалделаш бераш, Ӏанан буьйса чимаш, корехь ша. Ха дӀаяьлча хилларш тховсалера, дага лоьцуш дохлур ду шу са. Иштта керлачу шарна вай ловца баьхкина, кхидӀа а гӀур ду-кх вай. Нохчийн фольклор ю кхидӀа. Иштта дийцар ду цигахь оцу фольклор тӀехь далош. Даллахь хир бу вай етта. Цу тӀехь, цу чулацам лаьцна иштта хаттар ду: стенна йоьлхуш хилла ДецӀера цӀа йогӀу жима зуда, къона зуда? Ойла е цхьаммо. Цу хаттарна жоп кийча ду, Байсуркаева Линдас лур ду жоп. Линда, лол. И къона зуда йоьлхуш хиллера, ша шен цӀийндена хьалха, марвежаршна хьалха дозалла дина яхана хиллера. Ша шен ден цӀа яхча, шен дас, вежарша шена етт лур бу аьлла. Цара шаьш лур бу аьлла болу етт ца луш, и цӀа йогӀуш, юьхьӀаьржа хӀоьттина хилла и шен цӀийндена хьалха, цунна хьалха хӀотта эхь хеташ йоьлхуш хилла и. Баркалла, нийса дуьззина жоп ду ахьа. Адам билла. Оццу дийцарх хаттар лур ду вай. Исмайли Дудас хӀун гӀиллакх хӀоттадо оцу зудчуьнца? Ойла е, кечам бан цхьа минот. Жоп кийча делахь, хан йойур яц вай, алал, Тумани, хьало жоп. Жоп Мадаева Лолитас лур ду. Лолита. Исмаил Дудас хӀоттош долу гӀиллакх, цо шен цхьаъ бен боцуш болу етт оцу зудчунна дӀало, амма оцу зудчо дуьхьало йо, ша хьаоьцур бац и етт, хьан цхьаъ бен хила а ца хилча, олий. Со хьайн да а ларий, хьайн дас белча санна дӀаэца, олий, цо дӀало цунна и етт. ТӀа и шен етт эций, и дӀайоьду. ЦӀа кхаьчча, хӀусамнанас хотту, мичахь бу вай етт, цӀа ма ца балийна ахь, олий. Цигахь олу цо, даллахь хир бу вайн кхин а етт. Цу тӀехь дӀадолу и дийцар. Баркалла. Исмайли Дуда вайна вевзаш, цӀе яххана къонах ву аьлла вевзаш ву вай фольклорехь. ТӀаккха иштта оцу масална тӀера цӀе яхна цунна и. Юха цкъа иштта хьан-хьан дан йиш йолуш хӀума ма дац и цхьаъ бен боцу етт мила ю а ца хууш зудчунна дӀабалар. Юха иштта нахана иштта цӀе дӀаяхна, иштта цо иштта и масал цунна. Иза комаьршаллица билгалваьлла. Юха нахана моьттуш хилла иза цхьа иштта тӀемаш бина, иштта цӀе яххана ву. Юха дукха нах орца доьхуш, Исмайли Дуда валахьара, тхо хӀокху балех кӀелхьардевр дара бохуш, ярташкара иштта цӀе дӀаяхна хилла цунна. ТӀаккха и цӀе, и къонах боху цӀе лело хала ма яй и дарж. Цундела олуш хилла цо: «Бел ма бала хьо, цхьаъ бен боцу етт ма балий баьлла суна хьо», аьлла. ХӀунда аьлча иштта оцу жима хӀуманна тӀера иштта йоккха цӀе дӀаяхна цо. Цо дина долу цхьана дикаллин тӀера. А иза гуттара иштта оцу даржехь латто кхин а дуккха а диканаш дан дезаш ма ду. Цундела оцу лекхачу дарже кхача дезаш ду-кх вай массо а. Баркалла, дика тӀетухар дара. И цхьана кхечо аьлла бохуш хьахош дара-кх вай. Уггаре а хала къонах хилла ду, цул хала хӀун ду аьлча, къонах хилла чекхвала ду. И бохург хилла-кх цуьнан, и цхьа дика хӀума дича чекхдолуш дац, и цӀе дӀакхехьа еза. Цо дӀа а кхехьна-кх Исмайли Дуди, дуккха хӀумаш ду цунах лаьцна дуьйцуш, цуьнан гӀиллакхах лаьцна. ХӀинца тӀулг билла бакъо ю-кх шун. Билла. РогӀера го, нохчийн кицанаш. Иштта кица ду. Бедаро баьхьа хаза бу. Бедаро баьхьа хаза бу. Баьхьа бохург хӀун ю хаьий шуна? Баьхьа цхьа йоккха белла санна хӀума ю, хьалхара ло дӀабоккхуш. Бедаро иза а хаза бу боху. И бохург хӀун ду? Ойла е цхьа минот. Тхан жоп кийча ду, цу хаттарна жоп дан дашо Маликас лур ду. Ло, Малик. Бедаро баьхьа а хаза бу. Оцу кицан маьӀна муха ду? Ахьа, масала, тӀеоьхна хӀума цхьа хаза оьзда елахь, хаза елахь а, цо хаза иштта оьзда елахь, хаза ву бохург ма дай, оьрсийн маттахь а ду, одежда красит человека аьлла. Иштта хьан аьлла? Иштта бохург ду. Хаза дика тӀе хӀума йоьхчи. Хаза воцург хаза хета бохург ду, кхин генара хӀума дац. Кицан маьӀна кхин генара а ма дац. Адам, биллал тӀулг. Къийсамхой, хьекъале къийсамхой. Шуна иштта кица ду: дуккха а гинчо хӀуъу атта лов. Дуккха а гинчо хӀуъу атта лов. Ойла е цхьа минот. Кийча ду жоп? Хьало жоп. Жоп Сугаипов Сурхос лур ду. Сурхо ло. Вайн нохчийн маттахь дуккха а гинчо муьлхха а хӀуъу лов. ХӀуъу лов бохург. Иза шен дахаре йохалехь, ша хьан мел вогӀу, шен гина долу дуьхьал хӀиттадала хӀумаш, муьлхха хало, я дов хилийла, я тӀом хилийла, нагахь санна и саг чекхваьллехь, цунна халха хир дац муьлхха хӀума а ла. Масала, хӀинца тӀамах чекхваьллачунна муьлхха дов ла халха хир дац. Иштта шен халонаш лайна волчунна хала хир дац кхидӀа долу муьлхха хӀуманах кхерам хир бац цунна. Оьрсийн маттахь олуш ду-кх, через огонь и воду и медные трубы чекхваьлла олий. Цундела дайн муьлххачу хӀуманах чекхваьлла, шен дахарехь дика хӀума ган а гина верг, иза цунна кхидӀа кхерам и кхеро, и цунна хало ян хӀума дан дац. И бохург ду. Цуьнан кицан маьӀна цо дина шуна хезира, Муса. Хьуна муха хета цуьнан маьӀна? Жоп даларна герга вахара Сурхо. ТӀаккха делахь а дуьззина ца хийтира. Стаг вон ла, дика а ма ду ла дезаш, чекхвала везаш ма ву диканах. ТӀаккха дахарехь шорта зеделларг верг вуй, цунна и дика, вон ла атта ду, хӀунда аьлча цунна гина уьш. Хало гина, диканиг гина, цундела ла атта ду. Сайга хаьттича ас жоп магадо хӀокхеран. Зарина, хьуна муха хета? ТӀулг билла мегар ду. Биллал. Мусас жима цуьнан маьӀна деш, сацор хӀун дара хьуна аьлча, ахь аьлларг дуй? Атта лов бохург иза зеделларг бохуш долу дош ду, шена девзинарг, зеделларг, и ца далира. Шена девза дела, хӀун дан деза хаьа цунна? Атта лов бахьа, атта хало, атта тӀом цкъа гинчунна шолгӀа гича хала ма буй и тӀом ца. Делахь хӀун дан деза хаьа, зеделларг ду цунна бохуш, цу тӀе доьду кица. РогӀера го нохчийн литература. Ошаев Халид кхолларалла. Шуна иштта хаттар ду: Ошаев Халида муьлхачу жанрашкахь язйина шен произведенеш? Ойла, 1 минот. Масал далор. Кийча дуй жоп? Мадина, алал хьалха жоп. Цу хаттарна жоп Маликас лур ду. Ошаев Халида шен произведенеш прозехь а язйина, поэзехь а, юха цуьнан пьесаш ю, уьш, цхьаьна куьйга, масала, «Цхьаьна куьйга ши хорбаз», юха «Ахьмар-Хьажа» а ю, цул совнах кегий пьесаш а ю цуьнан. Уьш «Села сата» а ю, «Зулай» а ю. Прозехь язйинчун цӀе яккха. «Алун шераш» аьлла. «Алун шераш», и коьрта роман ю цуьнан, прозехь язйина. Нийса жоп ду, амма цхьаъ нийса дац, цо поэзехь язйина хӀумаш яц. Елахь, суна хууш яц, шуна гучуяьлла яц, цӀе яккха цуьнан. А вуьшта нийса бах, пьесаш язйина, проза а язйина, прозехь романаш язйина цо, кхин хӀун язйина? Повесташ язйина, дийцарш язйина, драматургехь аша вуьйцучул пьесаш язйина, стихаш ца язйина, язйина хьаийца. Зарин, Ошаев Халид бакъдерг дийцича, иза дукха говза стаг хилла, цо дукха хӀумаш дина, аша хьахоза долу цхьаъ ду цуьнан. Ӏилман статьяш язйина цо, Ӏилман белхаш язбина. И цо ца язйина поэзи тӀетоьхна цара, вуьшта нийса жоп делла, шуна хӀун хета? Стихаш ца язъеш атта стаг хир ву аьлла ца хета суна, къайлаха цо язъеш хилла хир ю, цундела. Зорба тоьхна яц. Зорба тоьхна хир яц, уьш тӀулг буьллуьйту оха. Буьллуьйту аша? Биллал тӀулг ада. Литературехь шуна хаттар, Тумани. Оьрсийн маттахь иштта цӀе а йолуш цхьа язйина ю цуьнан «Брест орешек крепкий» бохуш, или «Орешек огненный» ю цуьнан. Иза и повесть стенах лаьцна язйина ю? Ойла е, 1 минот. Жоп кийча дуй? Алал хьалха, Тумани. Тхан жоп Дансаликова Ас лур ду. «Брест гӀап» аьлла йолу Ошаев Халидан произведени вай Брест гӀапехь тӀом бина болу нохчех, гӀалгӀайх лаьцна язйина ю-кх цо и. Виъуза цо Брест бохучу цу гӀапе а вахана, боккха болх бу и цо цу шен произведенехь, 400 нохчийн саг билгалвина хилла-кх цо, нохчий а, гӀалгӀай а цхьаьна хилла-кх уьш. ТӀом бина волу. Цунах лаьцна. Баркалла, нийса жоп ду. Ошаев Халид ша вехаш дахарера дӀакхалхалца, вайн нохчийн хӀума юьхькӀаме дерг къагош, цунна цатаме долу хӀума дӀадоккхуш, цунна дуьхьал къахьоьгуш, шен статьяшца, шен Ӏилман белхашца ваьхна стаг ву. Дала цунна гечдойла, цуьнан произведенеш йовзар, ешар шуна массарна тӀехь ду иштта. Цо вай тӀамехь дакъа лацар ду, хӀетахь вай тӀамехь дакъа ца лаьцна бохуш цхьа вайна тӀекхуьллуш харц цӀе яра. И билгалдохуш, и Брест бохуш йолу, и оцу Брест гӀопах лаьцна и повесть язйира цо, цул сов цо язйина ю «Нохч-ГӀалгӀай кавалерийский полк», «Дошлой полк» бохуш йолу повесть ю цо язйина иштта. И ший болх Ӏаламат мехала бу, цул сов цуьнан йоккха роман-трилоги ю, «Алун шераш». ерриг произведенеш шуна ца йовзахь, йовза еза шуна, ткъа хӀинца Сурхо Билал. РогӀера го. Нохчийн фразеологизмаш. ХӀара фразеологизмаш вайна яийтина яздархочо Исмаилов Абус. Абус шуьга хоьтту, хьомсара къовсамхой, дешан говзанчаш. Маца олу вай шу марша я хьо марша бохуш долу и дешнаш? Ойла е цхьа минот. Мила хьахийча олу, маца олу? Ойла я хан чекхъяьлла, хьалал хьало жоп. Цу хаттарна жоп со дала хьожур ю. Иза къамелехь хӀинца санна, стаге къамел деш, хьо марша иштта ала йиш ю-кх къамелехь. Ала йиш ю, ткъа маца олу? Мила хьахийча олу иза? Цхьа юьстах верг, иштта хьахийча. Юьстах верг. Кхеташ ду шу жоп. Оха, шуна хаьа, Тумай? Хьажал, маца олу иза шу марша? Велла стаг хьахош олу. Нийса ду, велла стаг хьахош. Шу марша, и вайна юкъе воцуш ву. Или велла ца велла ца хууш, цхьаммо хаьттича, хьенех, хӀун деш ву те, хьо марша, и воцуш ву. Иза дуьххьал дӀа ца олуш, цунна хьалха олуш ду. Шу марша. И маца олу шуна ца хии. ТӀулг билла шу бакъо яц. Тумани, хӀинца шуна шолгӀа хаттар. Оцу Абус хоьтту шуьга, шер маршо я шер тешам хилла, шер маршо ю я шер маршалла ду, и маца олу, ойла е цхьа минот. Шер маршо ю, шер маршо хилла, шер тешам. Иза жоп кийча дуй? Хьаолу, Тумани, жоп хьало. Жоп дала со хьожур ю. Ала. Иза, масала, хьуна гӀенах иштта велла стаг гича, гӀогӀан гича, шер тешам бу, олий, иштта олу-кх. ХӀа, нийса ду-кх иза. И гӀенахь цунна гуш верг мила ву? Ну, ша гича, адам ша делла гича олу иза, шер тешам бу олий. ХӀа, нийса ду-кх, хьуна нохчийн тидамаш хууш хилла. Тумани. Дийна верг вуй, иза велла гича, цунна маршо ю бах, оцу шар чохь лийр вац бохуш, тидам бу-кх иза иштта. Нохчийн иштта тидамаш бу-кх уьш. Иза нийса жоп ду, ваха, баркалла. ТӀулг билла бакъо ю. ХӀетал-металш. Сатасарца дадас араваьлла, бешахь дуьйгӀий къона синтар туьрк. Цуба хьаьжкӀаш кхарза еза аьлла, нанас рагӀу кӀелахь латий. ХӀу. И дош дӀаяздий тӀаьххьара. Туьрк бохучунца рифма а йолуш. Ма атта хуур дара иза Туманин, делахь хьуна елла яцара. Чекхъяьлла хан, ала, Мадина. Сатасарца дадас ара ваьлла, бешахь дуьйгӀи къона синтар туьрк. Цуба хьаьжкӀаш кхарза еза аьлла, нанас рагӀу кӀелахь латий чиркх. Чиркх. Чиркхаца хьаьжкӀаш кхарзало. Тумани аьлла царна, хӀун ю цигахь латош? Кхарзай нанас рагӀу. ХӀун? Туьрк бохучунца, Римма, хӀун ю латош ерг? Цуба. Куьрк ю. Куьрк. Куьркахь куьрк ма ю, хьаьжкӀаш ма кхорзу куьркахь. Пеш, йоккха пеш ю кхуза, ахьар деш, цу беш, хьаьжкӀаш кхорзуш. Цу чу хьокхуш гӀалакх ду. Хьажал? Шу юрт ца гина шуна, ца гина? Юьртахь хилий шу? ХьаьжкӀаш кхорзуш ца гина шуна. Куьрк бохуш долу дош иза а ца хаьа шуна, тӀулг ду, аьтто бац. Хьажал, шуна иштта хӀетал-метал ю. Хьекъале къийсамхо. Таллархочун тоьпан тата даьлча, шен херсешца дӀахьадира жаргӀа. ЧӀогӀа лета дели толлу жӀаьла, стигалахь Ӏеха ели Ӏаьржа хӀу. ЖаргӀа бохучун рифма а йолуш. Ойла е, 1 минот. Кийча дуй жоп? Ала, Туман. Жоп Ибрагимова Дианас лур ду. Лол, Диана. Таллархочун тоьпан тата даьлча, шен херсаш дӀахьадира жаргӀа. ЧӀогӀа лета даьлла толлу жӀаьла, стигалахь Ӏеха ели Ӏаьржа хьаргӀа. ХьаргӀа, нийса ду. ТӀулг билла бакъо ю, сурхо билла. ХӀинца вай бархӀ-бархӀ хаттар делла девлла тхьамданаш. Аша билгалваккха веза, цӀурхо тӀулг тӀебилла, бакъо яккха стихотворени йоьшуш верг. Хьан йоьшу, Мадина, шу чохь стихотворени? Стихотворени Мухтарова Азас йоьшур ю. Аза, еша. ХӀара стих суна сайн наница лур дара, Халикова Асет, «Нана». Нана, хьан юьхь тӀе дийшина шераш, хьан мерза къоналла шайна чохь яйна. Дуьнено дӀадийхи шеца хьан бераш, ткъа ахьа-м дика вон ца юхуш лайна. Ахь бӀаьрхиш Ӏенийна, тхуна ирс доьхуш, хьан шераш дӀаихна, тхо Деле доьхуш. Сан нана, хьол деза хӀума дац суна, сан ирс а дӀалур ду декъалъеш хьуна. Дуьнен чохь мел еха такхалур доцуш, со а ю декхарехь хьуна, сан нана. Лаьттахь шел ирсаниг вехна а воцуш, дӀагӀур ву къинтӀера яьккхинарг, нана. Баркалла, Адам, тӀебиллал цӀурхо тӀулг. Тумани, хьан йоьшу шу чохь стихотворени? Байт Сугаипов Сурхос йоьшур ю. Ешал, Сурхо. Ас йоьшур ю Шайхи Арсунакаев «Ден весет» бохуш йолу байт. Къоьжачу вай лаьмнийн дог кура баххьаш, вай тогӀеш, шовданаш, бӀешерийн хьаннаш, дӀаэца тахана хьайн дола ахь уьш, дас весет деш хьуна йитина хазнаш. ДӀаэца ахь хӀинца дайша шайн цӀийца, заманийн йохаллехь лардина латта, даймохк хьайн дӀаоьцу рагӀ хьан ю хӀинца, ден весет кхочушдан. Юкъаехкий гӀатта, ларбе мохк, хазбе и ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Баркалла. Лелий вала, Сурхо, дӀатӀебилла цӀурко. ХӀинца хан тӀекхаьчна, Мадина, дош ала дезаш. Алал хьайна хетарг. ХӀара ХӀара тхуна дуьхьал евзина йолу тоба чӀогӀа нуьцкъала тоба яра, шу Дала тӀаьхье беркате йойла. Тхо кхуза догӀучу хенахь эша даьхкина-м дацара, делахь ма-тов ца хилча, ма-тор аьлла-кх, тхуна финале довлар а тхуна доккха дозалла хета. ТӀаккха иштта суна баркалла ала лаьа хӀокху сан тобан декъашхошна аша кечам барна, Дела реза хуьлда шуна. Тумани, ахь алал хьайн дагахь дерг. Толам баьккхича воьлуш, эшча воьлхуш товш вац нохчо. Толам кху вай бӀов йоттарехь дакъа мел лаьцначуьнгахь бу-кх. Массарна а Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла. Муса, хьуна а Дела реза хила, вай нохчийн мотт, гӀиллакх-гӀуллакх диц ца долуьйтуш, уьш карладахарна тӀехь. Кху махкана а, тӀекхуьучу кегийрхошна а пайде долу гӀуллакх дӀакхехьар. Дала нохчийн мотт бовзар, безар дебийла вай махкахь, массо а ирс долуш вахар хила, машар, барт, безам чӀагӀлуш дехийла вай халкъ массо а. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца вай таханлерчу къовсаман мах хадабойтур бу вай тергамхошка. Уггар хьалха дош ду Арсанукаев Мусага. Таханлера вай къовсадаларш вуно самукъане, дика а хийтира суна. ХӀара, цкъа делахь финал йолу дела хир дара, мелла къовламе дара хӀара къийсадаларш. ТӀаккха шайн хаарш гайти шина а тобано. Делахь а, вай хьалха ма-аллара, цхьаъ тола везаш ву къовсадаларшкахь, цхьаъ эша везаш ду. Амма толам юкъара бу массеран а, хӀунда аьлча аша кхузахь дакъа а лаьцна, кечам а бина, тӀаккха шайна нохчийн мотт, литература езар а гайтина, нохчийн гӀиллакхаш хаар а гайтина. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда шуна. ХӀокху къовсар къийсадаларшкахь шаьш кечам бечу хенахь кхуза догӀуш аша тидаме эцна хир ду, мел мехала ду хаарш хилар. ТӀаккха маттах делахь, историх делахь, литературих делахь, хаарш оьшуш ду вайна. Хаарш ца хилча, вай дахар дӀадоьдийла а дац. Вайн дахарехь вайна, муьлххачу декъехь хуьлу иза, Ӏилманехь делахь, я дахарехь вуьшта делахь, вайна хаарш ца хилча, ца довлу-кх вай. ТӀаккха хаарш, Ӏилма мел ду, кегийнаш уьш Ӏилма долуш, алсам мел бу вай юкъаралла тоьлла хир ю, вай халкъана а пайдена хӀума ду иза. Цундела дешалаш, хаарш гулделаш, Дала тӀаьхье беркате йойла шуна. ТӀаккха тахана суна Мусана баркалла ала луур ду хӀара передача хӀокхо кечъеш, дӀа а хьош дуьйна дика къа а хьоьгу. ТӀаккха вай мотт а, литература, вай иза йовзар, нахана иза дӀа а хоуьйту. Дела реза хуьлда. ТӀаккха вай массо а керлачаьрца декъал ду ас, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Баркалла. Кхин цхьа шо тӀехдели вай хӀокху передаче, пхи шо кхечи, Муса, хӀара беркате болх беш, хӀара хаза нехан санна, нахана оьшуш, нахана безаш болх бу хӀара вай беш берг. ХӀунда аьлча вай кхузахь дуьйцург вай халкъ истори ю, халкъ мотт бу, гӀиллакхаш ду. Уьш юха-юха карладоккхуш, юха-юха дийца дезаш ду, хӀунда аьлча кегийчарна уьш довзийта. Иза чӀогӀа мехала болх бу. Дала иштта хӀара болх дӀакхехьа а, беркате дойла вайна керла шо, тӀедогӀу керла шо. ХӀокху проектан тӀаьхье беркате хуьлуш, кхин а генна и дӀайоьдуш, иштта шуна диканиг хьоьхуш, Дала дика дехийла-кх вай везан Дела. Тахана хӀара эшна йолу тоба, хӀара хӀумма а хаарш лахара ду аьлла а яцара, чӀогӀа шайн дуьззина нохчийн мотт хууш, нохчийн хаарш долуш, нохчийн меттан гӀиллакхаш девзаш яра хӀара къаьсттина Мадина. Тахана цунна дала совгӀат ду оха Ахмадов Муса пхоьалгӀа том араяьлла, иза Мадине лур ю. Тахана Мусас шен оцу Ӏанах лаьцна стихотворени йийцира, цо шен бӀов йоьттира оцу цхьана стихотвореница, «ЦӀурко тӀулг тӀе биллина». Иштта цунах масал оьцуша, дуккха а киншкаш йоьшуш, баккхийчаьрца къамелаш деш, вовшийн иштта цхьаьнакхетарш деш, Дала дехийла шу гӀоза. ДӀаэца, Мадина, хьайн совгӀат. Хаарийн болх къовсамехь дика хаарш гайтарна. Гайтарна. Хьан дахар ирсе хила лаарца. Дахар хила. Хьан хила лаарца. Лаарца. Автор. Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца суна дош дала луур ду, вай тахана дӀалур йолуш йолу бӀов ю, тоьллачунна луш бӀаьвнаш ма ю, и бӀаьвнаш еш ву вай художник, скульптор волу Хитиев СаӀидбек. СаӀидбек, и бӀаьвнаш ян хала дуй хьуна? Кхарна яккха санна хала дуй те хьуна бӀов яр? И бӀаьвнаш ян хала дац, бӀаьвнаш ян вайна могушалла лойла, нохчийн мотт Дала кхиа а бойла. Дела массарна Дела реза хила. Тахана левзина шина а тобанна яла еана ю оха Абдуллаева Леташ язйина тӀаьххьара араяьлла цуьнан книга «Хаьржинарш». Шина а тобанна совгӀаташ цхьа чу да. Ӏаьнан къийсадаларшкахь толамхой хиллачу тобанна, хьекъале къийсамхой тобанна яла бӀов хьан чу яа. Кхуза хьая, кхуза, кхуза. Кервац. Хаарийн бӀов къийсадаларшкахь тоьллачу тобанна. Ӏа, 2014 шо. Тумани, хьайола дӀаэца. Дала хӀара тайпа бӀаьвнаш шун дахарехь алссам йохийла. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца таханлера къийсадаларш дӀадерзош, кхушарлера тӀаьххьара къовсам бара вай дӀаберзинарг. Суна хӀун ала луур ду хьуна аьлча, тахана университетера тоба дика левзира, цхьацца шайна ца гина долу хӀуманаш ца девзира, кхидӀа болчу агӀор дика хаарш гайтира. Амма хӀокху къовсамехь коьрта толам вайн нохчийн мотт, цу меттан дешнаш, оцу меттан дешнийн кӀоргенаш, вайн дай хилла долу цхьацца гӀиллакхаш, церан марзонаш, цара лелийна долу церан дезарш, церан пхьоланаш, уьш дагадаккхийтар. Вай хӀокху дуьнен чохь нохчийн дахар Ӏер кеп ю, и ларъяр, дахар Ӏер культура ларъяр. И ду вай коьрта. Цу Ӏалашоне вай кхочушдо аьлла хета суна, хӀунда аьлча дукха наха телефонаш йоьтту тхоьга, хӀокху передачах лаьцна шайна хетарш дуьйцуш. Суна царна баркалла ала а лаьа, дуккха а тхуна хаттарш кхайкхош болу нах бу. Царах цхьаберш Элистанжара Ӏамар-Хьажа а ву, иштта Соьлжа-ГӀалахь ехаш йолу Шайман ю Кааева. Иштта Ойсхарара Мухажар ю Индирбаева. Иштта Ӏабдулхьамид ву Исраилов, Белхатой эвлара. Яздархо Кагирманов Докка а ву. Царна массарна а оха баркалла боху, иштта Иорданера тхоьга телефон тухуш тхоьга. Тхан гӀолвочу, тхан хьовсархо а ву, Дела реза царна а хуьлда, дуккха а бу уьш цигара телефонаш етташ. Церан цӀераш суна цхьаерш дага а ца лаьтта. Ткъа вай таханлера цхьаьнакхетар дӀадерзош ас хӀун эр дара хьуна аьлча, вай коьрта Ӏалашо хӀара къовсам бахьанехь, и къовсам кепехь, хӀара дӀа а хьош, Вай нохчий деш долу хӀумаш ду, уьш диц ца деш, Ӏалашдалийтар ду-кх вай. Цу тӀехь къахьега, шун лаам алсам баккхар. Оцу Ӏалашоно вай кхочуш ду аьлла хета суна, кхоччуш ца кхача, амма вай уггаре а хьалха лардан дезарг хӀун ду хьуна аьлча, кху халчу заманахь, хала зама хӀун йойла, массо а хӀума а эделла ду оха дуьненахь. Вон а, дика а вайна оцу электронан гӀирсашца гуш ду, цара беш чӀогӀа тӀеӀаткъам бу вай къаьсттина оцу телефонашца, интернеташца. Оцу вочу тӀеӀаткъамах ларлуш, вай нохчийн хӀума ду, и лардан Дала аьтту бойла. И нохчийн хӀума массо а хӀуманна тӀехь лардан дезаш ду. Юучу хӀуманна тӀехь, духарехь, къаьсттина вовшашца йолчу юкъаметтигашкахь а вай дайша лелийна долу гӀуллакхаш, дезарш лелорехь дӀакхехьа дезаш ду вай. Дала цу тӀехь вай аьтту бойла, вай дайшна сийлахь хетта долу цхьа а хӀума вай дицдан йиш яц, вай вай орамаш дицдан йиш яц, хӀунда аьлча ша схьадаьлла шатарх йицйина. Хьаьдда доьдахь лаьмнийн цӀена шовда, тӀулгаш юкъа шен хи кхачадина, эрна довр ду дӀа ца кхечу хӀордах. Вай эрна дан йиш яц, вай кхочушдан деза вайна тӀехь лаьтта декхарш. Вай нохчийн маттаца, нохчийн культурица даха деза хӀокху дуьнен чохь, хӀара дуьне мел лаьтта. Дала цу тӀехь аьтто бойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.